masih bertanya, mungkinkah kau tak benar untukku? Kau tak harus menunggu semua tanyaku berlalu. Kini ku pun meragu, mungkinkah ku tak benar untukmu? Bilakah memang benar engkau orangnya? Oh, lalu mengapa hati masih bertanya? Wow, bilakah memang benar engkau orangnya? Lalu mengapa hati masih bertanya? Mungkinkah kau benar untukku? Mungkinkah kau tak benar untukku? Mungkinkah kau tak benar? Mungkinkah kau tak benar? Mungkinkah kau tak benar untukku? Punya rahasia yang cuma kamu saja. Ku kan bercerita. Sayang, ada seseorang yang membuat jantungku berdegup kencang. Jangan bilang-bilang sama semua orang. Ini rahasia cuma antara kamu dan aku. Sayang, sayang, seribu kali sayang. Di kencan pertama dia datang, ku baru tahu belakangan. Ternyata. Baiklah pendengar di 96,2 MHz, Anda masih bersama kami di siang hari ini dan rangkaian lagu-lagu Indonesia kami cukupkan sejenak untuk Anda. Satu paket acara pendengar kami hadirkan untuk Anda di siang hari ini, acara Hadia Duria. Tetaplah bersama kami. Ya'ahowu manö ama samorongo RRI Gunungsitoli, ifuli zi falukha ita ba acara ni'omasi'öda Hadia Duria ma'ökhö ngaluo Kamis 5 mbaŵa si tölu 2026. Fanötöna ba zi ma'ökhö andre talifusö, sehat-sehat manö ita, lö mufökö-fökö ita, ba ena'ö gofa da'e gobayasa dangada nibabayada ba zi ma'ökhö andre, tola te'awaisi ia ba dinada-nada, ba bagi khöda mbua zi sökhi. Si manö göi khöra talifusöma zi sedang menjalankan ibadah puasania ba zi ma'ökhö andre göi, ya'ahowu manö zi talu luo, ena'ö göi puasa puasa nifalua ira talifusöda, kaum muslimin, muslimat göi, tola lancar ba zi ma'ökhö andre talifusö, he irugi inötö berbuka puasa dania. Lau si mane si to'ölö ba efao ba acara Nömösöda Hadia Duria andre, tola mitelefon ndra'aga ba numero 08112529662. Sakali tö talifusögu ba numero 08112529662. Böi mi'olifugö ami zi tobali goigoi talifusö, ya'ia da'ö gamaedola, börö da'ö no tobali goigoi ba wefao ba acara ni'omasi'öda Hadia Duria ba zi ma'ökhö andre nö. Lau ba wobörögö fefoda ba acara ni'omasi'öda andre nö ba da taforongo ua si sambua sinunö si tobali fondrara-ndrara dödöda, ba wobaloi telefo he göi sura ira banuama, tola miregi zurami ba kolom komentar Facebook Pro 1 RRI Gunungsitoli. Mabaloi manö ami talifusö ba zi talu luo andre, ba da taforongo ua si sambua sinunö si tobali fondrara-ndrara dödöda. He irugi ginötö wa'ato sehe, lö lala dödö börö wa Lau ira talifusö, si manö sa'ae mege nö sambua sinunö no tafarorongo ba faduhu dödögu tobali fandrandra dödöda ba zi talu luo andre sa'ae talifusö. Lau tatema'ö sa'ae telefo ira banuada ba numero 0811 2520962, ba si manö göi dania talifusö, surami tola manö miröi khöda ba zi ma'ökhö andre ba kolom komentar Facebook Pro 1 RRI Gunungsitoli. Halo, ya'ahowu. Halo, ya'ahowu, Kaka. Ya'ahowu le talifusö. Hadia duria? Sehat, Kaka. Aisyah, Kaka juga sehat juga? Sehat le talifusö, talifusö mi Junisan ba zi talu luo andre he. Ga Ewin ba Gidö. Ewin ba Gidö, haisa duria khöda ba Gidö, Ewin? Nah, ba da'a cuaca si sökhi manö le, Kak, cuman agak mendung tapi ya. Ba lau bale, ta'andrö manö saohagölö he teu he lökhö no manö sökhi fefu da'ö. Oke, gamaedola ya, Kak? Iya, iya, gamaedola. Hadia gamaedolamö si no öhenaigö sa'ae? Gamaedolagu, Kak, lamane-mane ira satua meföna, no ihaogö mbawa, no ihaogö li, na so bakha ba dödö, no so bakha ba dödö zi latau zi lö sökhi. Eluahania da'ö, Kak, no amaedola samaigi-maigi bua niha bö'ö, na i'ila so zi lö baga ba no, na no irongo da'ö ba i'otoregö manö misa ba niha bö'ö, lö ono bewenia na lö mo'edede ia misa ba niha. Iya, iya, da'ö. Hulö zi manö da'ö, Kak. Lau bale. Ba tola fangowaigu ba. Hakhö fema si tobali sesi dödömö sa'ae talifusö. Pertama, wah, Kakak bale me no angkat telepongu saohagölö. Lau. Terus, Kakak Nadia, so ba RRI göi, Lau. Kemudian, Kasen, dan ira bapa mamagu zi so ba Desa Nifololoru ba Gidö. Lau. Terus zi manö da'ö, Kak, saohagölö. Lau bale, saohagölö, Erwin me no faraogö khöma ba si talu luo andre he. Oke, Kak. Lau khöra talifusö manasa sedöna fao-fao tola manö mitelefo ndra'aga ba numero 0811 2520962. So göi ba Pama Baza no iröi zurania ba kolom komentar Facebook, imane nö, "Ya'ahowu Kaka, hadia duriamö?" Duria si sökhi le Pama Baza, imane nö, "Na ya'aga ba Ma'u sehat-sehat manö kae," imane amaedolagu, "Ahori gö na no mu'a, alölö nafo na no munganga. Hadia zi lö ö'ahori si tebai taya, ya'ia wehedemö si sambua. Eluahania ka fehede si sökhi tebai taya ba dödö. Awai kahe böi be khöda lagu judulnia Afökhö Wolaumö." Lau ba Pama Baza. Saohagölö me no fandraogö khöma ba zi talu luo andre he. Ba khöra talifusöma sedöna fafanasa tola manö mitelefo ndra'aga ba numero 0811 2520962, ba si manö göi tola miröi ba zurami ba kolom komentar Facebook Pro 1 RRI Gunungsitoli. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu, Kak. Hadia duria talifusö? Ya, si sökhi. Lau talifusö, ta'andrö saohagölö na si manö, da'a moroi suane wa di Lakaoni? Ga Intan moroi ba Mo'awö. Intan moroi ba Mo'awö, Mo'awö he so khömi andre ua ba Intan. Mo'awö Gunungsitoli ba? Iya, Kak. Aha, lau bale Intan. Ba be khöda sambua gamaedolamö ua Intan. Imane-mane kale. Ina la'ewa nidanö ifuli falöhalö. Lau. Eluahania lö, he fa'udu-udu si fatalifusö ba, töta talifusöra nawöra. Iya, iya, atulö da'ö. Ulö da'ö gamaedolania wökae. Ba lau bale talifusö, ba na si mane da'ö nö lö ba ha'ökhö fa'ema si tobali ösi-ösi dödömö sa'ae nö. Soföna o bale khö kaka, saohagölö me no fazaŵa telefoma. Lau. Ba khö mama moroi, khö mamagu moroi ba Mo'awö. Ba khö sibayagu moroi ba Tölu Beluka. Ba inagu mane khö manunu malu ba ya'e musu fatang baru. Ba ulö da'ö kae, ba tola mandi sabalagu ba. Hadia ya zinunönia? Bisa da'ö yane, bisa ka kece-kece manö. Kece-kece manö, lau bale talifusö. Da tahalö wa zinunö kece-kece manö andrö he? Oke, ya'ahowu kae. Saohagölö, ya'ahowu talifusö. Lau khöra talifusöma sedöna fafanasa tola manö mitelefo ndra'aga ba numero 0811 2520962, tafuli zui tatema'ö. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu. Hadia duria talifusö? Duria si sökhi. Lau bale, ta'andrö saohagölö na si mane da'ö, da'a moroi suane di Lakaoni? Ina Hakime moroi ba Töluwöri. Ina haniha? Inatine. Inatine, hai sa duria khöda ba si tölu öri, molökhö ba da'ö ba? Molökhö le, au kuse zino. Lau bale talifusö ba. Hadia sa'ae gamaedola si no hena-henagö khöda ba zi talu luo andre? Imane-mane ba gamaedola zatua andre. So dalu-dalu zowö, ba lö dalu-dalu zi tou-toua ya'ia, eluahania, niha si to'ölö ya'ia ba lö manö tebulö-bulö ya'ia manö nilau-launia. Wa khönia ba li bato-bato sa si mamae da'ö manö, wede-wedenia, ulö zi manö geluahania. Ba lau bale ba ökhö famisi tobali esi-esi dödömö sa'ae. Ba te'ofono bale, u'owai dalifusöma Ina Hasö, ba zai menol pazawa, telefon made, made saohagölö. Ba ma'owai da talifusöma, sangangi acara sa'ae bale, Bapa Ama Kaisa, ba ma'owai ira, ya'ira si so ya ba RRI, ya'ami so ba RRI andre, ba ira talifusöda sa'ae sa ngowangowai ya'ita, si mane talifusöda Gani, Cudi Alawa, Bapa Pendeta, ba ira talifusöda Ina Fitri, ba si manö göi ndra Bapa Ama Ori ba Bernardo. Ba ya'ira manö fefu wöi, ya'ira moroi ba Galasa ira ma, no me ma'owai manö ami, ba so ndra talifusöda si yaŵa lö ba Listiri ba Galasa andre ba. Ena'ö ya'ami misegi-segi ira talifusöda ba Galasa, ma'owai manö ami ba da'ö ya'ami sohalöŵö ba Listiri, ya'ahowu. Lau. Tola ta'andrö lagu ena'ö ba talifusö. Hadia ya'ö zinunönia andrö ba talifusö? Futa khöda ena'ö ndra talifusöda andre, ono matua na möhalu ba ono alawe due berua Zega. Ono matua na möhalu? Ba ono alawe ba due berua Zega ia laŵa'ö. Aha, lau da tahalö zinunö andrö he. Da'ö zinunönia ba ono. Wala namu la, no ae ya'ahowu. Lau talifusö, saohagölö. Lau. Khöra talifusö manö sa, sedöna fao-fao, tola manö mitelefon ndra'aga ba numero 08112502 962. Bia mi'olifu gami si tobali göi-göi talifusö ya'ia da'ö gamaedola. Lau khöra talifusö ma göi sedöna moroi surania, tola talifusö ba kolom komentar Facebook Pro 1 RRI Gunungsitoli, ba zi talu luo andre talifusö ba bia mi'olifugö ami, si tobali göi-göi he, ya'ia da'ö amaedola. Börö da'ö sa'ae khöra talifusö ma sedöna fao-fao, tola manö ba numero 08112520962. Halo, ya'ahowu. Halo. Ya'ahowu talifusö, hadia duria? Turia si sökhi, sayangku. Turia si sökhi, eso ama no u'ila sa'ae ciri khas ibu da'a. Mama Jefan da'a lö moroi ba sebelah museum. Ya, ya, sayangku, moroi ba museum da'a, so ama Mami Jefan, hadia duriamö ba zi talu luo andre? Ai, sehat-sehat manö ua. Aha, ba lau bale. Haisa? Masih so nafas kehidupan. Masih so nafas kehidupan. Lau ta'andrö saohagölö na si mane da'ö no. Ena'ö baga-baga manö duriada, ba ena'ö sehat-sehat manö ita lö Mami Jefan lö. Ya, ya, sayangku. Ba lau bale. Ba hadia gamai. Faduhu dödögu fefu ami si so ba RRI dalam keadaan sehat, cantik. Lau bale. Ta'andrö saohagölö na si mane da'ö. Ba ucapkan selamat menjalankan ibadah puasa bagi yang menjalankannya. Lau. Semoga Tuhan menyertai. Amin. Lau, ba ya gamaedola gua, Dede. Lau, le Mami Jefon, hadia gamaedolamö andrö sa'ae? Gamaedolagu tawuo danö. Haisa tawuo danö, lafanöinöi ba ifuli-fuli ia tou. Lamuli-lamuli ia ba domasi-masi ia. Eso ama danö. Hela bebe khönia nasehat, ba hela bebe khönia dangai-ngai. Ba ifuli-fuli manö ia, ba zomasi dödönia lö irongo. Da'ö dawuo danö ba, oya, zaonoda mane ma'ökhö. Labe nasehat, böi lau da'ö, böi lau da'ö, dan. Ba ifuli-fuli manö ia, atö manö tarara dödöda. Lau. Ihulö da'ö lagu wai geluaha dawuo danö lafanöinöi ba. Lö mempan. Lau. Ba. Lau. Ifofanö guro. Oh, ifofanö guro. Lau sa. Na so ginötö, khöda ba na lö, ba sabar manö ndra'o. Lau bale, ta'andrö manö. Semoga nasigu sehat-sehat manö, si manö zi abang mö wowai ita. Eso, semoga Ama. Tuhan menyertai kita semua. Lau bale talifusö Mama Jefon. Saohagölö me no faraogö khöma ba zi talu luo andre ua he. Ba saohagölö gamedolamö ua. Lau bale böbönö kita na abu-abu geluahania. Bale lau manö wö ndra'odo göi samomaha-maha manö nasa ba gamedola andre. Ya, iya, bude ba. Ya'odo bude dalam keadaan kurang sehat manö, betul, si tunggu nasa lö manö, ba yomo-yomo manö so. Bale. Famala mangandrö-ngandrö ita bale na dödöhö Mama Jefon. Lau bale, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin. Lau saohagölö, ya'ahowu. Ya'ahowu, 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 adikku. Lau, Mami Jefon göi da'ö ba simpang ba zi tambai museum. Na mihalu-haluise Mami Jefon ba aohasekölö wangalui ya'ia so ia ba zinga museum, he. Lau bale. Khöra talifusö manasa, sedöna fao-fao ba numero 08112520962. Tola manö mitelefon aga ba zi talu luo andre talifusö. Lau no wi aetu zui. Tola zui mifuli mitandraigö ba numero 08112520962. Ba böi mi'olifugö ami talifusö si tobali goi-goi, ya'ia da'ö nö Amaedola. Lau. Ba zi ma'ökhö andre nö, fatua lö tafuli zui tatema'ö telefo ira banuada, ba da taforongo ua si sambua sinunö si tobali fondrara-ndrara dödöda ba zi talu luo andre. Me tumbö nogu, me tohare ahulö-hulö. Lö ya'e khala-khala wa'omuso dödö ba wa'asomö. Lö ö'ila nogu ulidanö nahia wanörö. Na wa'afökhö fa'omuso dödö, falali lö mama. He nogu, ara sibai wombaloigu. Utöröi nungo nidanö, urugi luaha ndroi dabalugu. He nogu, urugi ndra sibayagu. Ahono sibai dödögu, me iŵa'ö khögu so sa'ae ma'uwu. Ono matua börö howu-howu. Lö ö'ila nogu ulidanö nahia wanörö. Na wa'afökhö fa'omuso dödö, falali lö mamalö. He nogu, ara Lau ira talifusö, si manö sa'ae mege no tafondrondrongo si sambua sinunö si tobali fandrandra dödöda ba zi talu luo andre. Ba khöra talifusöma göi ba si fao-fao ba acara Hadia Duria andre nö, ma'andrö wa'ebolo dödö na acara Hadia Duria nifaluada ba zi ma'ökhö andre ba ngaluo Kamis 5 mbawa si 3 2026, lö tola ara ma'udarakö khömi talifusö börö göi so persiapan untuk Megatol ba si manö göi so halöŵö tanö bö'ö nasa talifusö si harus tasiapkö ba zi talu luo andre nö. Börö da'ö khöra talifusöma si no fao-fao, saohagölö, me no fao-fao ami khöma, no mifaehagö zi tobali ösi dödömi, he amaedolami göi ba zi ma'ökhö andre. Ba fatua lö hadia ua uduhö acara Hadia Duria andre talifusö, da ubaso ua zura ndra talifusöda si no lafaehagö ba kolom komentar Facebook Pro 1 RRI Gunungsitoli. So Arni La'ia ba desi sa'ae manö, ya'ahowu Ka Junisan, ufa'ema wangowaigu ka khö mamagu ba Somölö-mölö, Mama Saina Wita, Ka Kelida La'ia, Bapa Talu Ama Jupi, Abang Erigea, Bapa Pendeta ba Taman Doa, Bapa Ama Baza, Mama Ina Peni. Ba u'owai göi abanggu si so Sefo ba Pekanbaru, ena'ö sehat-sehat manö ira. U'owai göi zi bayagu ba RRI Pro 1 andre, zi gabung ba RRI Pro 1 andre, saohagölö. Lau saohagölö Arnia La'ia me no farogö khöma ba zi talu luo andre he. Khöra talifusöma göi so nasa Aseri Ndruru, imane ba da'anö. Ya'ahowu mbanuada fefu, amaedolagu, imane, kiwewegu, kiwewe tobobozile, toböbö ba niha sanörö-nörö. Eluahania, iraono, eluahania niha, iraono si lö ahono sanörö-nörö na so zalua tetöi manö ita. U'owai manö ndraono si so ba Perawang, Ama Gracia, ba so göi ma'uwu Gracia ena'ö sehat-sehat manö ira. Lau saohagölö Bapa Aseri, me no farogö khöma ba zi talu luo andre nö. Lau ira talifusögu samororongo RRI Gunungsitoli ba acara ni'omasi'öda Hadia Duria andre nö. Ba acara Hadia Duria andre saohagölö me no fao-fao ami khöma, ba sakali tö talifusö, ma'andrö wa'ebolo dödö na acara Hadia Duria andre nö ma'andrö göi irugi da'a. Ufulu owai ita fefu, ya'ahowu.